Gwapa ba kung mag-smile ka sa akon? Nga daw nalipat ako sang tanan nga kahapon. Sa simple mo nga tingin, nadula akon kalain. Daw ikaw lang gid ang gusto ko nga ang kunon. Subong sa kada agi mo, puso ko nagadasig. Daw may musika nga sa dugan ko nagatigib. Wala ko kabalo ko, nanuni nga pamatyag. Basta kung ara kakalipay ko nagalapad. Hindi man ko maayong maghambal sang tama, pero ikaw lang gid ang gusto ko makaupod pirmi bala. Gwapa ga, ikaw lang pirmi sa huna-huna. Bisan mata ko itiyong ikaw gihapon makita. Daw sa imo ko lang nabadsang katini, na ang gugma gali mahimo man gid nga matamis kag nami. Gwapa ba nga, mista ka adlaw-adlaw. Bisan wala ka diri mo nga lang ginatawag. Kay ikaw lang gid yang gusto sang tagipusoon. Wala na sing lain nga paminsaron. Kung ara ka, daw namis ang kalibutan. Ang problema ko, daw gulpi lang nadulaan. Sa imo alakhak, akong stress na wadan. Kag sa imo mga mata dito ako nadakpan. Biskanda mo padira, mas gwapa sa panulok. Ikaw gihapon nang namit pamatian kag tutukan. Kay hindi lang sa gwapa mo ako nahulog, kundi sa kabuhi mo nga matinlok pagbuot. Kung palangga mo man ako bisan gamay, promise hindi ko gid pagpasakitan nimo tagipusoon anay. Kay ikaw